sa rui vakayagataka oti na ivasigalevu na veivanua ni cakacaka. Ia so ra qai vakayagataka tiko na aua oqo na kena vakayagataki tiko na ivasigalevu. Daru sa na dovoca tiko ena noda vulagi tiko ena sigalevu vinaka edaidai, sega ni vou ena buturara ni lagasere ena noda vanua, o Bill Laisenia. Eda na vakabula mada vei ira ena sigalevu vinaka nikua. Bill, ni bula vinaka. Io, ni sa bula vinaka. Dou sa bula vinaka na lewe ni na valeniwalesi, vinaka vakalevu na veisureti, rawa kina vei au mai tiko na sigalevu vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara Bill, ni au kila ni vuqa vei kemuni vakamuri tu na nomuni dau lagasere, na ivakatagi, na kena wananavu era dau taleitaka na nomuni sere. Ia, ni vakamatatataki kemuni mada na vanua ni cavutu mai kina. Vinaka, au cavutu mai na koro o Dravuvalu, totoya mai na yatu Lau. Vinaka vakalevu sara, nuitaka ni sa na matata vinaka na kena ya ena sigalevu vinaka nikua. Kila Bill ni buturara ni lagasere, au a ciqoma rawa sara tale ga ni a bau cakacaka tale ga vaqasenivuli ena dua na gauna. Io, dina taucoko, ni se bera ni qai mai tekivu na noqu buli sere kei na katokatoni, au a qasenivuli tu. Mai Vanua Levu, tekivu mai Vaturova, Vaturova Korolau. Bulasia. Bulasia, mai Vaturova, vata ena veibaravi taucoko sara. Au via taroga oqo meu via vakabula, bulasia vua na gone turaga na Tui Vaturova. E kemudou taucoko mai Orotasere, ena veikonakona taucoko oqori, bulasia. Au lako tale ga i All Saints, ni se bera niu qai lai vakacavara i Napuka, ni se bera niu mai vuli tale ena University ni Ceva ni Pasifika. O, ni vuli tiko ga qo? Se au sa cakacaka tiko qo, sa oti noqu vuli, au sa cakacaka tiko. O, sa dina. Okay, na taledi qo vakadau ni lagasere. Au nanuma ni kaya ni o ni a qasenivuli na dua na gauna, ni o ni a kena qasenivuli sara ga ni dau ni sere. Ia, sega, na taledi tiko vei kemuni, e? Na cakacaka ni vakadaubuli sere se lagasere. E tekivu ga mai na Fiji College of Advanced Education, na gauna ni vuli qasenivuli. Na gauna ya, e? Io, na gauna ya. E dau tolu tiko na strand ni PMAC, e, na PE, na music vata kei na art and craft. Qai na karua ni yabaki e soli vei keimami na digidigi se o cei vei iratou na tolu oqo me keimami digitaka. O au qai dua vei ira au digitaka na music, se na ka ni vuli sere, na lagasere vaya. Io, e vuli tu ga na kena basics, e. Io, me yaco mai qo, e levu tale na vaka na vakekeli beka au rawa ni tukuna, research, e, meu na vakavinakataka kina na noqu veika au kila vaka dau lagasere se dau buli sere. Sa dina. Matata vinaka na kena ya vei kemuni na dau vata tiko mai na siga vinaka edaidai. Sega wale ga ni ra turaga qasenivuli, na vu ni veivakatavulici e loma ni koronivuli, era dau ni lagasere sara tale ga. E dua sara tale ga na taledi e votai tu ka rawa ni da rawata tale ga kina na bula. E, Bill, na nomu sa mai tekivutaka na nomu cakacaka vakadau ni lagasere ena gauna oqo. Io, na gauna, mai na, me vaka na buli sere, me buli sere meu sa tekivuna, meu bucina e lomaqu meu katokatoni. E tekivu mai na yabaki 2020. Au a gole tale tu ga vakavuli ki na yatu Philippines. Ena yabaki 2020, vuli ni lotu, e. Au lai yacova tu kina na lockdown. E vakila o vuravura taucoko. Na gauna sara ga ni lockdown mai na Philippines, qai sa vaka me tekivu basika mai kina vei au na gagadre vata kei na noqu saga meu sa tekivu vavala tiko eso na sere. E dua na sere au sa katona mai na Stony Tunes Records, na yabaki 2022. E dua vei ira na matanisere vaka meu bulia. E yacana tiko na Wasawasa ni Dodomo, au katokatoni na vola ni katokatoni ni Waisere ga oya mai Lautoka. Sa dina. Matata vinaka na kena oya, mai na gauna oya, ni sa bucina ya sa tekivu na nomuni katokatoni. Me yacova mai na gauna oqo sa vica taucoko na nomuni katokatoni? Me yacova mai na gauna oqo sa 16 tiko na noqu sere au sa katona oti. Oi. Ia me ikavica ni nomuni katokatoni, Bill? O yau na noqu katokatoni au dau vaka me single taka tu ga. Oi, okay. Oi, sa dina, sa levu sara, e? So na tikina na dredre ni nomu, qo dua na ka na volai na sere, oti au sa qai saga me o na lagata. E? Io, e dua na ka au dau au dau cakava niu se bera ni lai kotola sara dua na sere. Au dau tovolea meu dau vakarogoca na qaqa ni sere. Au dau vakarogoca na veisere koya sa ra qai vaka me ra sa qai tavoci vou, e. E dua na sere au sa guilecava na sere cava beka ya. Au a qai lesuva tale meu veisautaka na qaqana. Baleta ni vica na matasere sa ra lagasere mai. Vaka me sa ra vakayagataka tiko ira na veivosa, e, au tukuna beka na vei phrases. Ni vosa vakaviti era sa vakayagataka tiko. Au qai sa, na gauna au se bera ni katokatoni kina, au qai veisautaka na qaqana. Baleta au sega ni vinakata me vaka meu tara ga mai na veiqaqa ni sere, vaka meu vakamurimuria tale. So, e dua na dredre levu vei au ya meu vaqara na kena vosa matau me lako vata kei na sere, na beat ni sere, na italanoa ni sere. Me veiganiti vata kei na domoqu, e. Sa dina, matata vinaka na kena oya ena siga vinaka edaidai. Raica toka ni 2025, vica na nomuni katokatoni sa toka oqo. Dau levu na gauna, baleta beka ni o dau rogoca toka na, ni o dau sarava toka na nomuni dau biuta mai na nomuni sere. E so na sere, na kena lai wananavu na tamona i loma, e veisumona sara mada ga na iulutaga ni sere. E? So na kena o dau saga sara ga mo rogoca. Sere qo, na yaca ni sere qo, e a cava mada e talanoataki kina. E dau vaka toka ya na noqu, so na gauna au digidigi kina ena sere. E dua na kena au raica toka qo, I Vesu Mosi. Talanoataka mada na sere. Io, vinaka vakalevu na I Vesu Mosi, na sere e baleta e dua na matavuvale ka sa qai bucini vou, e. Koya. Ra veioti ni vou, sa bera ni dede sara na nodrau veitini sa kunekune o gone yalewa, mani vakasucu sara, a dua na nodrau cauravou, solisoli, loma ni matavuvale. Koya. Sa sega ni dede ya, sa kunekune tale o marama. Sa dina. Me karua ni luvedrau. Na gauna sa kunekune tiko kina o marama, sa qai dua na siga, sa qai curu beka mai lona e dua na, au tukuna dua beka na courage levu, e. Dua na veivakadeitaki levu, e lako mai. Veivakadeitaki levu, donu. E cuva koya mai me rawa ni kacivi na watina mai, me mai tukuna vua e dua na itukutuku. Dua na bati ni siwa levu, vakadraketa tu mai na dua na gauna. Io. Qai vaka me oro tu kina. Sa vakaviaviritaka tiko i tuba o koya. Sa qai kacivi na watina mai, sa qai tukuna vua ni me kere veivosoti ni o cauravou, o luvedrau, ko ulumatua. Ulumatua. E dua tani na tamana. Oi, sa dua na kamusi. Io. Sa mani mositi cauravou ni sa rai kila toka o koya i lomana, e sa kunekune tale tiko o na watina. Sa lai tu sara tu na VKB. Io. Sa kunekune tiko o marama na karua ni luvedrau, ni vakadeitaka tu i lomana o cauravou, o gone kunekunetaki tiko ya, e luvena dina. Sa vesuki cauravou tu, e kena ivesu mosi gona, na gone sa kunekunetaki tiko. Ia e nona dina. E nona dina ko na karua ni gone ya. Sega ni rawa ni qai cemuri rau a veitinani. Sa sega ni dua na ka e tukuna. Sa kena isau wale ga na wainimata. Au sa vesu, oti au qai mosi tale tu vei au. Vesu qai sa mosi tale tu vei cauravou ni sa bukete tu o watina. Sa sega ni rawa ni qai dua na ka e tukuna. Vakaraitaki vei rau na qase loma ni vale, rau sa ciqoma. Io, o ratou na matavuvale ya, na gauna qo e cici vinaka tu ga. Io, o ratou sa wiliki gone koya matai ya, cauravou, me luvei, me sa sema dra voleka dina sara ga vei iratou na weka. Sa dina, matata vinaka na kena ya ena siga vinaka edaidai. Tawa Nanuma e dua tale ga na kena oqo. E dua ni rogoca tale tiko ga na sala ni kakaburaki na Viti FM Dira Diva, vata kei na Tini Koso. Dua tale na kena cava tale. E vei kemuni na dau vota tiko mai na katukatoni vou ni Bill. Ciqomi rawa tiko. Vakamatatataka mada, e katoni mai na volau ni katukatoni. Na noqu katukatoni, au katukatoni na volau ni Prosira, na sound engineer kina o Andrew Saranuku. Naka. Dua tale na tikina ni na veivakamatatataka, Bill, ni bera ni datou na rogoca yani. Ai vesu, e vesuki au tu, e mosi tu. Na ka beka ga au rawa ni tukuna ni na vakavuvuli levu, e. Vei keda au kila ni sega wale ga ni o ratou na matavuvale ya, e ratou lako curuma na draki ni bula ya, e. O cei e kila, e? E levu tale tu beka, se kevaka e dua beka e lako curuma tu, na ka levu ga e tiko i kea na noda veiciqomi, kei na noda dau veivosoti ni yaco eso na leqa vaya, eda sega tu ni namaka se da sega ni tadra me na mai yaco vei keda. Na vakalevu sara, Bill, na nomuni gauna vinaka, vakabibi qo na katokatoni vou, katoni ga ena yabaki oqo, me vaka era vakaraitaka tiko na vola ni katokatoni e Priscilla, rogoci rawa tiko ena nodaru iyau tale ga ni kena dau rogoci tale ga na memu wai vou se na nomu sere vou, e, ena veisiga levu kece sara, koya daru dau rogo sere tu yani kina, veisemati ena dua na yaua, ka mai kena italanoa toka ya na iVesu Mosi ena siga levu vinaka edaidai. Vinaka vakalevu sara, Bill, sa vakanuinui vinaka. Kena tomani tiko na taledi vinaka vata kei na vo ni katokatoni sa vo. Ni vakacegu vinaka.